Pini party chi sarong than bomlo jo. Ini ka. Ok. Ya. Ok than bom. Dopo metha te ko ok than ke dak tengke ke bar anu. Hey. To. Ako longle thang le thong lo. Hala yo. La ho kang than po ho. Hala yo. Nupang re muchot ko. Langpong teng bomlo jo. Do hino sita pini tiko. Pini, angbong dola. Ano angbong do eti. Thudam de. Thudam de lake apong sa sa ke jo. Talang veta ke pulang jo mung de na. An mung pu pulo jo, an thor bomlo. Maka langpong lo. Lahai ta lang lo jo. Asang thor bomlo jo. Chedon sar lo di. Chedon sar lo bo. Mung rek lo nelo nang pachon ri. La lang mung eno la pongpli ke. Sa sa be. La pongpli ke mung eno to. Asang thor bomlo jo, an mung pu pulo. Me ta thor noi. Thor na. Oh, hala me thor thite. Oh, than lo, non ke bilahi kelep lo. Non itum dun ta jibom. Hala dak ta pias dolang ko, la ni nyamrong lo, ko la dak. Dak ke jun. Ya, son to pura dak. Mondoli atum picnic di ho, pini ho. Kalang. Longle lang namye phan. Ta boiler ok chok ko jo, lang ok le do son te. Lake ok lo jo, boiler ok lo jo. Itum ating ok chi phurui de mati ko. Alai pong tang lo. Ali te nang langteng wadang ren cholo. Mung, ne kimung bang chok. Ipong si bang. An mung bomlo jo, men daprang po. Pong pho. Lasi an mung lo jo. De an kimung ke pini ke. An kimung ke kaklok te kemen lo. Thate ke. An mung pen tar hu en tha. An mung bomlo jo. Kaklok bomlo no. Men daprang po. An mung bomlo, men daprang po. Theng kekreng do nai ko. Anke. Ting no kala. Ini po. Ini ke, ini ke langsung ba. Kecho kejun aphan kechesik, la kadokave kiru kethai an si chepitanglo. Lasi kedam kejuji amo, netum pleng pelang apotsi, ne pepleng dun tha. Hadak kemang adim an lele tik, habir haram angbong kedam kejuji aphuthak. Nangkarjung pen nangjan thapo. Heroi sangman do-an seta nokeng nokpak isim an pen ta kejok kelongji aphan rap dun tha. Ke non ke kecho kejunji aphan itum chesik la vanpin ta pangthir tha. Kecho aphan ason anta dawai peplang thu nangpo lake ok kachethe kachirim aphan jakong horang kedoji aphan. Hokpet karjong atovar ta kachinipet thekji aphan ta nang jan pen tu han pe dun tu tha. Si non itum nangban atum an si chingrum si jo, chinghon akorte atum ari la mendu along si itum aphan boha ason itum dolo. Lasi dak kadokave kiru kethai ason an bong tanglo ponsi non kecho apor anta ahirjume pithapo. Chochenji aphrangsi hirjume long rapetji aphan Jisu amen pen si ardomlo. Amen. Ashi. Cholo. Kecho. An cholo. An kecho, cho na, cho nang de ho. De. So tang thida jok la. Pini ke kesar atum de si picnic party na cho jo. Oh, ok ta tu. Boiler ok jo. Thevang mondoli jor de. Boiler ok. Si horle, si horle. Bai, kori ok ok cho jo. Chotha, chotha. Ok do ma de sir? Ok dopik jo. Pi ok lo? Boiler lo. Ya. Than koi koi si chibak del. An kimung ta do jo. An kimung lo si jo, an mung rapong do jo. Chona de ha. De. Ok an jeda jeda pen dam thulo jo. Ok an chotang et pen. Ko inglong karlu si cheng thulo. Ho. Kepho phang la kethiring iti jo. Kepho phang la kethiring iti bahar habit jo. Jo, an mung pini phang mepik lahai kepho ke. An chotang et jeda pen. Ko inglong dam thulo. Inglong karlu thulo. Ne daprang po adim ke. Langmepik. Inglong langmepik jo. Langmepik. Oh, jagat kelang me jo. Ba, oh. Jagat keme so kali jo. La ta hem do jo, achar ta. Ja ho. Jung pu nangpaklangpo. Habit angbong le dunvet dokok yo. Lake. An habit angbong le dunvet dokok. Hem langmepik jo. Lake. Hala lo hem ke. Jung pu nangpaklangpo. Jo, hala lo hem jo. Langmepik jo. Habit angbong pidunvet dokok yo. Lekthe hem a hem la yo. Nake Lekthe arong lo. Idunvet si hem dokok lo dak. Ya, lake. Yeah.